Institutu Nasionál Siénsia no Teknolojia, INCT, asina kontratu atribuisaun fundus ba projetu investigasaun sientífika tinan fiskál 2022 hamutuk na'in 12. Serimónia asina kontratu ba investigasaun sientífika tinan 2022 realiza tersa-feira, loron 10 fulan Maiu tinan 2022, iha JL Villa Fatuhada, Dili. Serimónia asiste direta husi dosente no universitáriu sira husi UNTL, UNITAL, IOB no instituisaun públiku sira. Primeiru Vise-Prezidente Konsellu Ezekutivu INCT, Valente Ximenes, hateten, peskiza sientífika agora barak liu iha área agrikultura, edukasaun, teknolojia i barak liu maka teknolojia no agrikultura. Atu halo peskiza sei iha selesaun dokumentál no avalia ho proposta sira ne'ebé submetidu. Nia mós hatutan, kada tinan INCT hanesan institutu ne'ebé promove siénsias teknolojia, fornese fundus ba peskizadór sira. Peskiza sientífika agora barak liu iha área agrikultura, iha mós ba edukasaun, ba, nia ne'e só saúde mak la iha, ba infraestrutura mós iha, ba teknolojia rasik mós iha, teknolojia no inovasaun mós iha, mas barak liu ba ekonomia no agrikultura. Portantu, sira ne'ebé liu bazeia ba selesaun dokumentál, área mós avalia mós sira-nia proposta ne'ebé hatama, sira ne'ebé liu tanba preenxe rekizitus. I tinan-tinan ami INCT, hanesan institutu ne'ebé mak promove siénsia teknolojia, fornese fundus ba peskizadór sira. INCT hanesan instituisaun ida ho nia kompeténsia tomak aloka osan liuhusi Orsamentu Jerál Estadu atu promove investigasaun. Tinan ida-ne'e INCT fó fundus hamutuk 75 mil ba peskizadór na'in 12 no kada grupu hetan osan dolar amerikanu 5 mil. Reportajen Celestina Falo, Valdino Lelan, Televizaun Timor Post.